Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Инвест барылынан ититии ситимин тардан быйылгы дьылга 52 ыал киин ситимҥэ холбонно. Тыараһаҕа биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Элбэх кэпсэтии, сөҥнөһүү түмүгэр күһүҥҥүттэн саҕаламмыт үлэ нэһилиэк көстүүтүн чыҥха уларытан, арай дьиэ аайы киин ситим тардыллыбыт. Аҕа саастаах ыал Собакиннар ититии утаҕа булгуччу ааһыахтаах сиригэр эргэ уһаайбаны атыылаһан, оҕолор дьиэ тутан биэрэн, Кэнчээри Ивановна 73 сааһыгар оһох кэтиир, мас чох киллэттэрэр кыһалҕатын умнубут. Кылааска киирдэхпинэ өссө барар буолсу, арыы кыраны туттубут эбиппин диэн токкуйдааммын бу улаатыннаттаран олоробун. Өссө. Кэҥэттэрэ. Мэйии бөҕөтө. Мэйии бөҕөтө. Наһаа сиич. Иннинэн буоллаҕына кэҥэттэрэммин мин билигин талбыппын олоробун кырдьык киэҥҥэ-куоҥҥа. Эттэ абыранным чахчы. Бырабыыталыстыба председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников Тыараһаҕа тус сырыытыгар эппит дьаһалынан биир бастакынан байыаннай дьайыыга сылдьар биэс ыал дьиэтин холбообуттар. Тэйиччи хаалбыт икки дьиэни быйылгыга былаанныыллар. Барыта бу сылга бүө уонтан тахса ыал итиинэн хааччыллара күүтүллэр. ГУМШХалары кыттаттан эмиэ предварительно кэсэтиилэр бара тураллар. Руководствоны кытта кэсэтии бара турар. Быйыл эмиэ софинансирование көҥүл биэрдэхтэринэ, приказ таһаардахтарына, биһиги нэһилиэнньэттэн ыламмыт үлэлэһиэхпит. Биир үөрүүлээх холуммут диэн бу хаҥа дьыл иннинэ эрэ ППМИ программаҕа кыттыбыппыт, финансовый Минфин нөҥүө материал ыларбытыгар конкурсу аһаммыт кыайдыбыт. Нэһилиэк олоҕор сүҥкэн суолталаах хамсаныыга бөһүөлэк барыта кэриэтэ кыттыспыт. Холбонор ыал сүүстүү тыһыынчаны утары укпут, нэһилиэк салалтата манна эбэн, матырыйаал атыыласпыттар. Ититии ситимин тардыыга, ыалга киллэриигэ хойукка диэри олохтоох уолаттар үлэлээбиттэр. Уолаттар билигин хамнастарын күүтэллэр. Бытаарыы бар, хамнас ГУЖХ түттэ. Но, блин, вопрос времени эрэ. Аныскы нэдиэлэҕэ икки күнүнэн аҕай хонугунан хамнастарын төлүөхтээхтэр. Сүҥкэннээхэй үлэ этэҥҥэ салҕанан быйылгы сорук туоллаҕына, Тыараһа аҕыһуонча бырыһыана ититиигэ холбонон, үгүс ыал баҕа санаата туолуоҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.